Bonjour à tous, c'est Audrey, bienvenue sur Lidl Cuisine. On se retrouve cette semaine pour une recette printanière, un flan aux petits pois, basilic et parmesan. Vous allez vous régaler et c'est très simple à préparer. Bien sûr, je pense à vous laisser la liste des ingrédients en description de la vidéo et vous retrouverez bien sûr tous les produits chez Lidl. C'est parti!